Ragone, oqo na matanivola. Kemuni sa dau vulica voli mai, tekivu mai ena kidi. Ena matai ni wasewase ni vuli sa sivi se sa oti, au dau vakavulica voli yani kina vei kemuni na matanivola eso me vaka au vakaraitaka tiko yani vei kemuni ena pepa oqo. Ni ko na raica tiko mai oqori ni so na matanivola era volai koto era duidui. Kaya mada, o A, C, o E, o I, o M, N, O, R, S, Ð, V, U, X vata kei Z. Eratou leleka, eratou matanivola leleka. Kena karua, o B, D, F, H, K, L, T, eratou matanivola balabalavu se dodonu ka terega na laini e cake se tiko na domodratou. Kena katolu ni wasewase se duidui ni matanivola, sa iratou oqo na matanivola eratou vakabuina. G, P, Q, Ia. E tiko ga na dui uludratou, ia eratou vakabuina. Na buidratou e sivita na vanua e dabe tiko kina na uludratou, se buidratou e savusavu sivita na laini. Raici A, na buina e sivita na laini. Iko na raici G, qo na uluna, ia ni dabe tiko na tolona, na buina e savusavu e sivita na laini. Oya na duidui ni veimatanivola. Meda veiduitaka sara mada yani. Raici A, o koya e leleka. Ni ko na vola ena nomu vola mai na laini i cake ki na laini e ra, mo na raica rawa ena nomu vakanananu se vakasama ni tiko na lomaloma donu ni laini. Oqo na lomaloma donu ni laini. Okei. Nomu volavolai ni A. Tawiri cake, lako sobu, terega na laini, lako cake, lako sobu. Dabe ena laini. Karua ni matanivola na V. Vola V. Dabe na tolona ena laini. Tolu na E. Ni ko na vola ena nomu vola, vakababa, lako cake, lako sobu, dabe, lako cake. Tarava. I, biuti koya ena nomu vola. Donu, vakadaberi koya ena laini. Tiko na uluna. Tarava. M. N. O. R. S. J. V. U. X. Z. Oqori na imatai ni wasewase ni veimatanivola. O ratou na matanivola oqo, iko na rawa ni raica rawa, eratou dabe kece ena laini. Sega ni dua na tiki ni yagona e tere na laini e cake. Sega tale ga ni dua na tiki ni yagodratou eratou sivita na laini. Eda na rawa ni vakatokai iratou o iratou na body letters. Body letters. Na ikarua ni duidui ni matanivola. Raica sara mada vakamatata na kedra duidui. Tomiki iratou mai na veimatanivola era balabalavu se vakadomodra. Tekivu mai na B. Biuti koya na laini. Vola ena kena ivolavolai dodonu. Koya e terega na laini e cake, dodonu sobu, lako cake, lomaloma donu ni laini, tawiri. Tawiri, terega na laini, lako cake. Tarava, iko na rawa ni raica rawa na D. Biuti koya mai ra. Vola vakadodonu na D. Lako cake tale, tawiri, terega na laini, lako cake. Katolu ni matanivola e vakadomona sa i koya na F, se letter F. Ni ko na vola ena nomu ivola, ena vaqo o koya. Qo na lomaloma donu, laini vata kece o ratou, tou se i kea. Tarava na nomu matanivola na K. Gauna iko sa na vola kina na K, dodonu sobu, lako cake, lomaloma donu, vababa, vababa sobu. Tarava na L. Rawarawa sara o koya ni ko na vola ena nomu ivola. Koya e dodonu sobu ga, dabe ena laini. Iko na rawa ni raica ni sa vo ga e dua. Oya na rorogo T. Biuti koya ena nomu ivola. T. Qori ra gone na ikarua ni duidui ni wasewase ni matanivola. Iko na rawa ni raica rawa. Ni tiko na tolodratou. Io, e balavu cake, eda rawa ni kaya ni domo balavu. E dua na manumanu e domo balavu e vuravura. Sa i koya na manumanu e bula ena vanua nukumamaca mai South Africa, sa i koya na giraffe. Keda rawa ni kaya ni o giraffe e dua na manumanu, duatani mai vei ira na vo ni manumanu, baleta na domona e domo balavu. Keda rawa ni vakatokai iratou na matanivola oqo ni o ratou na giraffe letters se neck letters. Na iotioti ni wasewase ni volavola. Na kena iduidui. G. Uluna, dabe, buina me sivita na laini. Lako cake. Vata kei J. Ena uluna, kua ni sivita i cake, o ratou e dodonu me laini vata. Buina, lako cake. Vata kei G. Buina. Qo na uluna, qo na buina. Otioti sa i koya na rorogo ya, se matanivola Y. Kena ivolavolai, oqo na tolona, na buina e savusavu. Oqori ragone na ikatolu ni wasewase ni matanivola. Ni ko vulica tiko, iko sega ni kila ni ratou duidui. Ia ni da mai vulica ena siga nikua, iko na qai raica ni ra duidui dina tu. Na raici ratou oqo e buina, e vakabuina, se e tu na buidratou. Na manumanu ragone e tiko na buidra. Keda na rawa ni vakatokai iratou na veimatanivola oqo ni tail letters. Tail letters. Ni vakarau mai cava na noqu veivakavulici ena duidui ni veimatanivola, au na via vakaraitaka tale yani kau vakananuma vei kemuni na kalasi 1, ni veigauna kece e dau soli yani kina na worksheet se nomu cakacaka lavaki e vale, ke gadrevi kina na nomu volavola me vakalesulesu tale mai na nomu kila ka ni volavola au vakavulici iko kina ena imatai ni wasewase ni vuli sa oti. Ena tolu na iwasewase ni veimatanivola eso, sa i koya oqo na body letters, eratou matanivola leleka levulevu, e dabe na tolodratou ena laini. Kena tarava sa iratou oqo na neck letters se giraffe letters, o iratou na matanivola balabalavu se domo balavu, e terega na laini na domodratou, e dabe na laini na tolodratou. Na ikatolu kei na kena iotioti ni wasewase ni matanivola sa iratou oqo na tail letters, eratou matanivola vakabuina. Ni gauna iko na vola kina ena nomu ivola mo nanuma tiko ni ratou na veimatanivola oqo e dabe ga na uludratou, ia na buidratou e savu sobu e boto ni liga. Taura mada e dua na kena ivakaraitaki. Iko na rawa ni raica na naba 12. Pen. O letter P e sivita na laini. E dodonu me dabe na uluna ena laini ka savu sobu na buina. Na raici naba 11. Na ulu ni T e leleka, e dodonu me balavu terega na laini. Vaka tale ga kina na naba 7. Ko na raica ni rorogo P e sega ni dabe vakavinaka na uluna ena laini, ka sega ni savu sobu vakavinaka na buina ena boto ni laini. E dodonu me na volai vakadodonu me vaka au vavulica, sobu, toka cake, qo na uluna, dabe. Ratou laini vata na tolodratou neck letters lako cake. Body letters kece e laini. Raica na kena tarava, tiger. T donu me terega na laini. Kena tosi vababa donu me toso cake. Laini vata. Laini vata. Yaco sara i sau. Oya e so na malumalumu e so e laurai ena nomu volavola. Ka au nanuma kina mo mai vakaraitaka yani kina vei kemuni na iyaloyalo oqo e vakaraitaka tiko kina na ivolavolai dodonu ni veimatanivola. Me vakalesulesu tale yani kina ena nomu vakasama na veivavulici dodonu au vakaraitaka yani kina vei kemuni ena wasewase ni vuli dua sa oti. Au nuitaka ragone mai na nodatou vuli ena ivolavolai ni matanivola dodonu kedatou vulica ena siga nikua. Ko na dau vakayagataka tiko mo na qai vakaotia vakavinaka se qarava vakavinaka tiko mai kina na nomu cakacaka lavaki ena nomu worksheet se na nomu cakacaka lavaki ena nomu ivola ni vuli. Ni ko na ceva na nomu ivola ni vuli, na raica ni tiko na laini damudamu, sa i koya na margin. E tiko na laini lala e so, top line, bottom line. Na kena maliwa e loma sa i koya na vanua ni volavola. Iko na vakayagataka kina na ka sara ga kedatou vulica ena siga nikua mo biuta ena nomu vola ena gauna ni volavola. Taura mada e dua na kena vakaraitaki mo vola mada na vosa oqo na cat. Cat. Iko na vola na cat. Qo na top line, qo na bottom line. Qo na veimama ni laini. Ni ko sa na vakayagataka na iwalewale dodonu ni volavola. Cat, k. Koya body letter. Dabe na laini. K, e. E body letter. Rau leni ga vata kei k, baleta rau body ruarua, rau leni vata. K, e, t. T. T tere ga i cake baleta ni o koya e neck letter. Ia e dabe na tolona. Oya na ivalavala idodonu ni vosa mai na matanivola. Au nuitaka ragone ni sa matata. Au vakanuinui tiko yani kina vei kemuni ni ko na taleitaka sara na iyaloyalo oqo ka na vakavure vakasama vei iko, ka vukei iko tale ga ena veilesoni ni ko na dau qarava tiko mai e vale. Ni qai qarava vinaka nomuni volavola me savasava, me matata, me rairai vinaka, me rawa ni matata tale tu ga kina nomu volavola ena gauna ko na lade cake yani kina ki na kalasi rua yabaki vou. Ni qai moce ragone.